Йӕ номимӕ ӕнгом баст у Ирон национ театры рӕзт. Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы театралон аивадмӕ уый ахъазаг хуынтӕ бахаста. Адӕмон артисты ном хаста бӕрзонд ӕмӕ сӕрыстырӕй. Ирон сценикон аивады тӕккӕ бӕрзонддӕр фӕлгӕсӕнмӕ чи схызт, уыдон номхыгъды фыццагдӕртӕм хауы Ирон театры сценӕйы корифей, сфӕлдыстадон фӕсивӕды куырыхон ӕмӕ цӕстуарзон ахуыргӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Станиславскийы номыл паддзахадон премийы лауреат Сланты Къоста. Ӕвӕдза, адӕймаг кӕм райгуыры, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы зӕххыл акӕны, уый йын уӕлдай адджын ӕмӕ зынаргъдӕр вӕййы. Мад ад кодта Сланты Гаврилы фырт Къостайӕн Джызӕл, уымӕн ӕмӕ райгуырд ӕмӕ схъомыл уым. Сланты Гамырза ӕмӕ Мария кӕд хъӕуы иннӕ цӕрджытау уӕззау уавӕрты цардысты, уӕддӕр уыдысты удыхъӕдӕй хъӕздыг. Сӕ цот, ӕртӕ фырты ӕмӕ иу чызг уыдысты куыстуарзон, ахуырмӕ та зӕрдӕргъӕвд. Кӕстӕр лӕппу Къоста мад ӕмӕ фыдӕн цотӕй се ппӕтӕй уарзондӕр, ноджы ма заргӕ дӕр ӕмӕ кафгӕ дӕр кодта. Райдайӕн кълӕсты чысыл Къоста архайдта драмон къорды, уый фӕстӕ Джызӕлы ансамбль «Арт-ы». Хихъӕппӕрисадон къорд арӕх архайдта алыхуызон аивадон равдыстыты, конкурсты ӕмӕ иу хатт афтӕмӕй ӕрвыст ӕрцыдысты арты архайджытӕ Мӕскуымӕ. Ӕвдӕм съезды делегаттӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Къоста-иу арӕх ӕрымысыд, куыд тыхджын къухӕмдзӕгъд ын сарӕзтой съезды архайджытӕ, йӕ уарзон ирон къахфындзтыл тымбыл кафт куы акодта Стыр театры сценӕйыл, уӕд. Уыцы съезды, зӕгъынц, уӕд уыд Советон Цӕдисы сӕргълӕууӕг Иосиф Сталин дӕр. Ахӕм стыр ӕнтыст ӕвзонг лӕппуйыл базыртӕ басагъта, ӕмӕ уӕд сфидар ис йӕ артист суӕвыны фӕнд. Арӕх-иу бӕхуӕрдоны, куы та бричкӕйы, Джызӕлы драмкъорды архайджыты сӕ разамонӕг Хъаныхъуаты Майрӕм аласта Дзӕуджыхъӕумӕ ирон театры спектакльтӕм, афтӕмӕй сын уарзын кодта ирон сценӕ, ирон аивад. Къоста-иу зӕрдиагӕй касти спектакльтӕм, артистыты хъазтмӕ, ӕмӕ-иу уӕд алы хатт дӕр загъта йӕхицӕн: артисты, ӕрмӕстдӕр артисты дӕсныйадмӕ фӕнды райсын. Йӕ гӕххӕттытӕ ирон театралон студимӕ куы балӕвӕрдта, уӕд фыццаг йӕ бакастӕй къамисы уӕнгты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Асӕй ӕгӕр ныллӕг уыдис, стӕй ӕгӕр ӕвзонг. Режиссер Цӕлыккаты Майырбег йӕ мысинӕгты фысдзӕн уый фӕстӕ. Фӕлварӕнты ӕвзонг чызӕйлаг лӕппуйӕн бахӕс кодтон, зӕгъӕм, хъӕды фӕдзӕгъӕл дӕ иунӕгӕй, равдис-ма ахӕм ныв. Лӕппу уайтагъд бандӕттӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахс авӕрдта, цыдӕр хъилгонд райста топпӕн ӕмӕ алырдӕм фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ бандӕтты, ома хъӕды астӕуты, скатай ис. Йӕ цӕстыты тарст, удаист ӕнгас фӕзынди, ныхъхъӕр кӕныныл архайы, йӕ кӕуын йӕ былалгъыл абадт. Лӕппутӕй чидӕр бирӕгъы ниуд бакодта. Лӕппу йӕ къухы топмӕ фӕкомкоммӕ. Цыбыр ныхасӕй йӕ алы фӕзылд, йӕ тарст цӕстынгас алцӕуыл дӕр ын баууӕндӕн уыди кӕронмӕ. 1945 фыццӕгӕм азы бацыд Къоста Ирон театры театралон студимӕ. Тынг ӕнувыдӕй куыста йӕхиуыл ӕмӕ 1943 азы ист ӕрцыд театрмӕ актерӕй. Фӕндзай фондз азы дӕргъы балӕггад кодта Сланты Къоста ирон аивады артдзӕстӕн. Ӕдӕппӕтӕй театры сценӕйыл ахъазыд 200 ролӕй фылдӕр. Уыдоны иууылдӕр сӕрттивын кодта йӕ курдиаты тӕмӕнӕй. Актеры бон уыд цыфӕнды фӕлгонц дӕр саразын адӕмон комедийӕ бӕрзонд трагедимӕ. Станиславский кӕддӕр афтӕ загъта: Нет маленьких ролей, есть маленькие артисты. Кӕд чысыл рольтӕй райдыдта Къоста йӕ фӕндаг стыр сценӕмӕ, уӕддӕр уыдон уыдысты аивадимӕ ӕнтысынӕй йӕ цард кӕй сбӕтдзӕн, уый фыццагдӕр ӕвдисӕнтӕ. Хӕстон азты цы спектакльтӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдоны ӕхсӕн сӕйраг бынат ахста Туаты Дауыты музыкалон комеди «Пашайы фӕндон». Сланты Къоста дзы ахъазыд цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджын ӕрыгон лӕппу Мысосты ролы. Йӕ фыццаг фӕзындӕй-иу сценӕмӕ йӕхи бауарзын кодта театрдзаутӕн Мысост Къоста. Ӕмӕ афтӕ 24 ӕмӕ 20 азы дӕргъы. Сланы фырты сфӕлдыстадон рӕзт чи бӕрӕг кӕны, уыцы ӕнтыстджын ролтӕм хауы ӕрыгон колхозон лӕппу Хъазийы фӕлгонц Токаты Асӕхы комеди «Усгурты». Рӕсугъд, ӕфсӕрмыгӕнаг лӕппуйы кафын ӕмӕ зарынмӕ арӕхстдзинад-иу саив кодта спектакль. Ирон театр ӕвӕрдта йӕ сценӕйыл алыхуызон спектакльтӕ. Иронау сдзырдтой Шекспиры, Гальдонийы, Бальзакы ӕмӕ ма бирӕ дунеон классикон драматургты хъайтартӕ. Уыцы спектакльты Къоста сарӕзта бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлгонцтӕ. Гальдонийы дыууӕ хицауы ӕххуырсты Труфальдина, Мольеры Жорж Дандены Маркиз де Сатанвиле, Шекспиры къароль Лиры Бызӕу, Шекспиры Тимон Афинаджы Семпрони ӕмӕ афтӕ дарддӕр. 1948 азы Ирон театр сӕвӕрдта Шекспиры трагеди «Къарол Лир». Йӕ режиссер уыд Елена Маркова. Уыцы азты «Къарол Лирмӕ» чи каст, уыцы театрдзаутӕ хорз хъуыды кӕнынц, паддзах Лир Тӕбӕхсӕуты Балойы фарсмӕ цы быдзӕуы фӕлгонц уыд, уый. Куыд хъӕздыг уыдысты актеры ахорӕнтӕ. Ацы фыдӕхсӕв иууылдӕр сӕрра уыдзыстӕм. Цы уыдтӕ раздӕр та? Счылты фӕдыл хаттӕн, уыдтӕн цъаммар ӕдзӕсгом фӕлитой. У! Классикон репертуары бирӕ рольтӕ ахъазгӕйӕ актер Сланты Къоста ӕвзӕрста хицӕнхуыз сфӕлдыстадон стонг. Уымӕн та хъуыд ӕцӕг драматурги. Ӕмӕ фӕзынд, дунеон драмон уацмыстӕй дӕлдӕр чи нӕ лӕууыд, ахӕм пьесӕ Плиты Грисы драмӕ «Чермен». Спектакль сценикон цард федта 1949 азы, йӕ режиссер уыд Брытъиаты Зариффӕ. Сланы фырт дзы ахъазыд Тлаттаты мыггаджы хистӕры Даккойы роль. Абон дӕр ма бирӕты дисы ӕфтауы. Къоста, зӕгъын, царды мидӕг уыдис фӕлмӕнзӕрдӕ, лӕггадӕргом ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг, фӕлӕ куыд дӕсны ахъазыд ӕнӕхатыр, хинӕйдзаг, фыд-зӕрдӕ ӕмӕ мӕнгард Даккойы роль. Нана Бестол, ды раст нӕ дӕ. Ӕгас дзыллӕйы рындӕр куы не ххӕссы, уӕд уыйбӕрц зӕхх кӕм ис? Кӕм фендӕуыдис зӕхх удгоймагыл уаргӕ? Ау, се ппӕтӕн хӕйттӕ куы кӕнӕм, уӕд нӕ хӕдзӕртты куы нал уыдзӕнис ӕгъдау, нӕхи куы хъӕудзӕн уыдоны бӕсты кусын, ровын, хос кӕрдын ӕргуыз цӕуын. Цы дзурдзысты нӕ алыфарс нӕ бирӕ лымӕнтӕ? Цӕмӕй Сланты Къостайӕн йе ппӕт рольтыл дӕр хуымӕтӕг афӕлгӕсӕм, ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр хъӕуы цалдӕр бӕстон равдысты саразын, фӕлӕ ма мӕ фӕнды цалдӕрыл цыбырӕй афӕлгӕсын. Уырыссаг литературӕйы классикты ӕнусон уацмыстӕм ирон театр дӕр йе ргом арӕх здӕхта. Усгуырд, арвнӕрд, миттӕ, ревизор, испайнӕгтӕ, Васа Железнова, царды бын ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ та театры хуыздӕр актертимӕ уыцы ӕппӕт спектакльты дӕр архайы Сланты Къоста. Тыхджын фӕлгонц уыд Сланты Къостайы Костылев Горькийы пьесӕ «Царды бынӕй». Актер афтӕ аивӕй ӕвдисы йӕ хъайтары миддуне ӕмӕ театрдзауты зӕрдӕйы фӕзыны ӕнӕуынондзинад мӕнгард ӕгъатыр Костылевмӕ. Ӕз дӕн ӕз, сымах та дыууӕйӕ аныхас кодтат. Василисӕ, ӕнаккаг ӕлгъаг хӕтаг сылгоймаг! Хуыцау, о Хуыцау, ныххатыр мын кӕн! Василисӕ, дӕу тыххӕй та мӕхимӕ тӕригъӕд райстон. Алы къуымты дӕ агурын, ныр фынафон, афтӕмӕй цырагъы сой ныккӕнын ферох кодтай. Треневы пьесӕ «Любовь Яровая» Пикаловы роль пьесӕйы мидӕг уыд эпизодикон. Фӕлӕ йӕ Сланты Къоста куыд ахъазыд, уымӕ гӕсгӕ сси спектаклы сӕйрагдӕр рольтӕй иу. Кӕддӕры зӕхкусӕг Пикаловы ӕрмӕстдӕр хуым кӕнын чи зоны, гутоны фӕстӕ чи арвыста йӕ цард, ахӕм лӕджы урсгвардионтӕ хӕстмӕ ракодтой. Фӕлӕ уымӕн та, мӕгуыр, йӕ зӕрдӕ ӕхсайы сӕхимӕ. йӕ зӕххы гӕбазмӕ. Афонмӕ, зӕгъы, мӕ бӕх ныммард. Тынг зӕрдылдарӕн фӕлгонц рауад. Мӕ удыл мын ныххӕцыдтӕ, мӕнӕ ацы ран цы хуызы ма дӕ фервӕзон, нӕ зонын. Уӕд та дӕ уӕртӕ къулрӕбынмӕ ныффу кӕнин. Ӕхсайӕм азты райдыдтой цӕуын экрантӕм аивадон кинонывтӕ, киноконцерттӕ, киножурналтӕ. Киноаивадмӕ Сланы-фырт ӕрбацӕуы курдиатджын актерӕй. Так рождается песня. Костры на башнях, Прощайте, коза и велосипед, Чермен, Сюрприз, Дезертир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Несмотря ни на что, сегодняшний день для всех нас оказался счастливым. Как это? Святому Георгию было угодно, чтобы я направил машину вправо на ворота, а не влево, в пропасть. Что бы со всеми вами было, если бы вы оказались в пропасти? Сардион, дорогой, спасибо тебе. За беса. За меня. Спасибо, Сербен. А? Моя нога! А посему в честь святого Георгия мы должны отметить это событие. Парахат зӕрдӕ ӕмӕ стыр курдиаты хицау Сланты Къоста сфӕлдыстады уӕд домаг йӕхицӕй ӕмӕ иннӕтӕй дӕр. Уӕлмондзинад та иста ирон адӕмон царды арфӕтӕй, стыр уарзтӕй йӕ уымӕн уарзтой адӕм. Ӕнӕкӕрон уыдысты йе рдзон хӕрзиуджытӕ, йӕ курдиат, йӕ фӕлтӕрд арӕхстдзинад. Зонд ӕмӕ гъдау, куыд хорз сӕ бафиппайдта Дзандзирахъ ӕвзонг зӕрдӕ. Уыдон сты нӕ царды ртӕ цӕджындзы. Ӕгъдау хистӕрӕн, ӕгъдау уазӕгӕн, ӕгъдау нӕ фыдӕлты фарнӕн. Уыдон уыдысты фыдӕй-фыртмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, ӕнусӕй-ӕнусмӕ. Хъусут, хорз адӕм! Ӕгъдау кӕм нӕ уа, уым цардӕн ӕнӕхӕлгӕ нӕй. Хорз адӕм уыдысты, афтӕ загъта кӕддӕр Къоста, йӕ фӕстӕ цы бирӕ цардӕгас фӕлгонцтӕ ныууагъта сценӕйы ӕмӕ кинойы, уыдоны тыххӕй. Загъта диссаджы фӕлмӕнӕй, зӕрдӕбынӕй, раст цыма йӕ сывӕллӕтты кой кодта. Зын у артистӕн йӕ цард, дӕ уд, дӕ хъуыдытӕ, дӕ зонд. Дӕхицӕй сараз ног адӕймаг ӕмӕ уый мидӕг фӕцӕр. Уый дын хъысмӕт. Дард фӕндӕгтӕ нал мӕ хъӕуынц иххос сылыныдтӕн. Мин фӕндаджы цардмӕ цӕуынц иу фӕндаг мӕрдтӕм. Дун-дунетыл цас фӕхаттӕн мемӕ уыд фӕндыр. Иу бон-иу сӕндӕтты бадтӕн, иннӕ бон мӕгуыр. Иу бон-иу сӕндӕтты бадтӕн, иннӕ бон мӕгуыр. Чызджытӕн куыннӕ ма цагътон, фӕлӕ амонд нӕй. Фембӕлӕм кӕмӕн-иу загътон, уый мыл худт хъӕрӕй. Лӕппутӕ та сау уаритӕ симдтой ӕмӕ хъазгӕмхасӕн сау суаритӕ баппӕрстой мӕнмӕ. Бауарзтон ӕхцайы зӕлланг амонды хуызӕн. Хъазт-иу мӕ уӕнгты фӕллад давдӕй фӕцисӕн. Дард рӕтты Хуыцауӕй разы арфӕйаг фӕдӕн. Балзвӕндӕгтӕ адӕм уарзын сахуыр кодтой мӕн. Хорзӕй иртасын ӕвзӕры, уыйбӕрц дӕр мӕ фӕрс. Чи цӕмӕй куыдтӕтӕ цӕры, хорз базыдтон ӕз. Иутӕм нӕй ӕфсӕрмы хъӕстӕ, фӕлӕ ссардтой уарт. Аразгӕ бӕрзонд ныхӕстӕй амайынц сӕ цард. Аразгӕ бӕрзонд ныхӕстӕй амайынц сӕ цард. Давынц дыккӕгтӕ ӕууӕнкӕй се цӕг ном ӕмбӕхст. Хурӕнгӕс рӕсугъд чызджытӕй нал фӕисынц цӕст. Иннӕтӕ сӕ сӕртӕ хъӕртӕй амарынц ӕгъдау. Урс бӕргӕ систы сӕ сӕртӕ, зӕрдӕтӕ тасау. Урс бӕргӕ систы сӕ сӕртӕ, зӕрдӕтӕ тасау. Цӕппӕрӕмӕ нӕ лӕууы дзыхъхъы хахуыртӕ фыссы. Чи уӕлдӕр хицауы дзыппы хцайы бӕрц тъыссы. Фӕлӕ цасфӕнды уӕнт уыдон хорз лӕгтӕ фылдӕр, Рӕстдзинад ӕмӕ фыдӕбон равзарынц уӕддӕр. Рӕстдзинад ӕмӕ фыдӕбон равзарынц уӕддӕр. Зӕхх сӕ Хуыцау ӕмӕ курынц, агурынц дзы сой. Хоры зад хуымтӕ сӕм худынц, хоры хуым фӕллой. Чи цас федта, уыйбӕрц зоны, загъта иу фыдӕл. Нал уыди йӕ дард бӕлццонӕн сӕмбӕлын ӕнхъӕл. Ракӕсут-ма урссӕр хӕхтӕ нал ӕмӕ зонут, ау, О, мӕ фӕндыр цины зӕлтӕ Иры зӕххыл тау! Дард фӕндӕгтӕ нал ӕмӕ хъӕуынц иххос цылыныттӕн. Мин фӕндаджы цардмӕ цӕуынц иу фӕндаг мӕрдтӕм. Мин фӕндаджы цардмӕ цӕуынц иу фӕндаг мӕрдтӕм.